Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. 35-рен 100 ҫын таран ӗҫлекен организацисенче инвалидсем валли пӗр ӗҫ вырӑнӗ туса памалла. Паян Министрсен Кабинечӗ Чӑваш Республикинче инвалидсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уйӑрасси ҫинчен саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫӗнӗлӗх республикӑри 2000 ытла предприятие пырса тивӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 92 000 сусӑртан 10 пинӗшӗ ӗҫлеме пултарӗ. Саккун, паллах, Патшалӑх Канашӗ йышӑнсан ҫеҫ вӑя кӗрӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки пирӗн сюжетра. Паян Министрсен Кабинечӗ Чӑваш Республикин 2020 ҫулчченхи социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн стратегийӗ ҫинчен саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Стратегире ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатмалли, республикӑна инвестицисем илӗртмелли майсене палӑртса хунӑ. Пурӗ унта халӗ 300 миллиард тенкӗлӗх 22 проект чи калӑпӑшли, Мускав-Хусан-Екатеринбург чукун ҫул тӑвасси. Ҫавӑн пекех хими, электротехника, машиностроени кластерӗсене аталантарассине пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Производствӑна ҫӗнетнӗ май ытларах чухне ҫынсем ӗҫсӗр юлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура ял хуҫалӑх министерствин ӗҫ-хӗлне пӑхса тухрӗҫ. 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче тытӑма аталантармалли ятарлӑ программа ӗҫленӗ. Продукци туса илесси юлашки виҫӗ ҫулта 4% ӳснӗ. Ҫанталӑк чӑрмантарнӑ пулин те патшалӑх пулӑшӑвне ӳстернӗрен ҫакна тума май килнӗ. Иртнӗ пилӗк ҫулта тытӑма 30 миллиард тенкӗ инвестици хывнӑ. 8 миллиарчӗ тӗрлӗ шайри бюджет, 22 миллиарчӗ ҫӑмӑллӑхлӑ кредит. Ял хуҫалӑх производствин тухӑҫлӑхне кура республика Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ӑна мӗнпур лаптӑкран мӗн чухлӗ тыр-пул, какай-сӗт туса илнине, выльӑх-чӗрлӗх тытнине кура шутлаҫҫӗ. Виҫӗ ҫулта ҫак кӑтарту 35% ӳснӗ. Мӗнпур кӑтартуран сӗт суса илесси ҫеҫ 6% чакнӑ, килсенче ӗне тытакансем сахалланнипе ҫыхӑннӑ ку. 2011 ҫултанпа мелиораци хатӗрӗсем туяннӑ чух бюджетран 30% саплаштарма йышӑннӑ. Ҫавна май паян 6000 гектар ҫӗр шӑварӑнать. Халӗ ведомство программине федераци хыснинчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Пурӗ кӑҫал виҫӗ программӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ырланӑ. Тепӗр иккӗшӗ какай туса илессипе тата лаша ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ. Сергей Павлов министр ялти пурнӑҫа хӑтлӑх кӗртессине те пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. 4000 ытла ҫемье патшалӑхран субсиди илсе кил-ҫурт ыйтӑвне татса панӑ. 107 ҫын ҫемье ферми тата тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑннӑ. Республикӑри кашни виҫҫӗмӗш ҫемье пӗчӗк процентлӑ кредит илнӗ. Михаил Игнатьев ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Вӗсем чӑнласах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеҫҫӗ-и? Усӑ курман ҫӗрсене васкарах пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмеллине те асӑнчӗҫ. Ҫак ӗҫе ҫитес виҫӗ ҫулта вӗҫлемелле. Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкар районӗнче пурӑнакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Йӑршу юханшывне вунӑ пине яхӑн вӗтӗ пулӑ ячӗҫ. Ҫитес ҫу кунӗсен тӗлне 100 грамм таякан вӗтӗ пулӑсенчен ҫитӗннӗ карпсем пулӗҫ. Кӑҫалхи сентябрьте Юрма агрохолдинг хуҫине Владимир Ермолаев ҫине пысӑк хуйхӑ йӑтӑнса аннӑ. Пӗр чарӑнми вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑран предприятин кайӑк-кӗшӗк фабрикинчи тасамарлӑх йӗршыва юхса аннӑ. Ӑна пула пин ытла пулӑ вилнӗ. Пулӑ шутне ӳстерес тесе те калла калла ӗрчетес тесен те агрохолдинг хуҫи пире хушрӗ ҫак мӗнсене пулӑсене ӗнтӗ Чӑкӑнар рыба питомникӗнчен илсе килсе 10 000 штук таран укҫа куҫарчӗҫ и ҫавсене халь илсе килсе ятӑмӑр эпир паян. Ҫав пулӑ шутне ӗнтӗ мӗнле калас ҫут ҫанталӑк пурлӑхне шутне ӳстерес тесен те. Пӗчӗк карпсене уйӑха яхӑн пулӑ питомникӗнче ӗрчетнӗ. Вӗсен тӑрӑшшӗ 7-8 сантиметр. Ҫыран хӗрне вӗтӗ пулӑсене 40 литр кӗрекен флягӑсенче илсе килчӗҫ. Вӗтӗскерсене Хурӑнлӑх, Пикшик тата Самукасси ялӗсем тӑрӑхӗнче кӳлле ячӗҫ. Унта пулӑсем ҫӗнӗрен лайӑх ӗрчесе каясса шанчӑк пысӑк. Агрохолдинг Юрма администрацийӗ ҫакӑн пек хӑй вараланӑ кӳлле хӑйӗн ирӗкпе пӗчӗк пулӑсене яни, пире, пире пӗлтерни, пире чӗнсе илни пӗр судсӑр та яни питӗ кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк предприятисемпе те ҫамрӑк кӑмӑллӑ ӗҫсене питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ну, ҫак пӗчӗк пулӑсен яни вӑл хамӑрӑн территоринче канакан халӑх валли те лайӑх. Хамӑрӑн территорийӗнчи халӑхсӑр пуҫне кунта килекен хӑнасем те нумай. Пурин валли те вӑл. Лайӑх япала тесе шутлатпӑр. Юрма агрохолдингӑн юрӑхсӑра тухнӑ управсене юсаса ҫӗнетес тӗллевпе проект хатӗрленӗ. Малашне вӑл ҫӗнӗ технологисемпе килӗшӳллӗн ӗҫлесе кайӗ. Асӑннӑ проект ҫитес ҫулхи июнь уйӑхӗнче хута каймалла. Сарапакасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Ермолаева сиене саплаштарма укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑшӑн тав турӗ. Малашне пулӑҫсем малтанхи пекех вӑлта тытса ҫыран хӗрринче ҫутҫанталӑкпа киленсе ларасса питӗ курассӑм килет. Эпир вара кунта карп вӑйлах ӗрчесе каясса шанатпӑр, терӗ Павел Амурцев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал медицина диспансеризацийӗ витӗр республикӑри 170 пин ытла ҫын тухнӑ. Вӗсенчен 77 проценчӗ ӗҫлекенсем, 23-шӗ 63 ҫултан иртнисем пулнӑ. Халӑх сывлӑхне тӗпченӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем Чӑваш Енре пурӑнакан 100 пин ҫынна тӗрлӗ чир-чӗр аптӑратнине палӑртнӑ. Ҫак тӗрӗслев витӗр тухнисен ҫур пайне хушма сиплев кирлӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 96 пин ытла ҫын шалта аталанакан инфекцисӗр чир-чӗрпе нушаланать. 3 пин пациентӑн яланхи вӑраха тӑсӑлакан чире пула сывлӑхӗ хавшанӑ. Ҫав шутран пилӗкҫӗрӗшӗнне чӗре чирне, ҫӗрал пилӗккӗшӗн усал шыҫӑ, ал иккӗшӗнне сахӑр диабечӗ тупнӑ. Кӑҫал ҫак тӗрӗслеве ирттерме медицина страховани фондӗнчен 208 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫпе тивӗҫтерекенсем диспансеризаци пирки ҫынсене ҫителӗклӗ информаци паман. Ҫавӑнпа та малашне кашнинех кил тӑрӑх ҫӳресе, телефонпа шӑнкӑравласа, почта ярса ҫак тӗрӗслеве тухма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре каллех пысӑк авари. Федерацин М7 автомобиль ҫулӗ ҫинче 4 фурӑпа кроссовер ҫапӑннӑ. Паян ирпе тӑхӑр сехет ҫурӑра Лапсарпа Карачура хушшинче 5 автомобиль хӑрушӑ пӑтӑрмаха лекнӗ. Водительсем каласа панӑ тӑрӑх, 3 фура умлӑ-хыҫлӑн Карачура еннелле вӗҫнӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах Сузуки Гранд Витара кроссовер пынӑ. Тем самантра ҫул ҫинче автомашинӑсене ҫӳреме йывӑрланса кайнӑ. Фурӑсемпе иномарка хӑвӑртлӑха чакарма тытӑннӑ. Вӗсем хыҫҫӑн пыракан пысӑк йывӑрӑшлӑ Ставрополь номерӗсемлӗ Ивеко ҫул ҫинче хӑвӑртлӑх чакнине сиссе юлайман пулас. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхпа умра пыракан кроссовер ҫине кӗрсех каять те ӑна лапчӑтсах хурать. Лапчӑннӑ Сузуки умри фура айнех кӗрсе каять. Ҫавна май вӑл хӑй умӗнче пыраканнине тӑрӑнать. Лешӗ тата тепри ҫине. Кроссовер шоферӗ вырӑнтах вилнӗ. Халиччен Шупашкарти водительсем хулари ҫул пӑккисене лекес мар тесе база тӑкӑрлӑкӗпе час-часах ҫӳретчӗҫ. Шел те, ҫӑмӑл ҫул шыракансен кӑмӑлне пӑсма тивет. Тӑкӑрлӑка вӑхӑтлӑха хупрӗҫ. База тӑкӑрлӑкӗн самай пысӑк лаптӑкӗпе пӗр уйӑхлӑха автомашинӑпа ҫӳреме чарнӑ. Саккӑрмӗш ҫурт патӗнчен пуҫласа вунтӑххӑрмӗш ҫурт таранах ноябрӗн пӗрремӗшӗччен ҫула хупӗҫ. Кунта халиччен нихӑҫан та юсав ирттермен иккен. Республика хыснинчен 300 метр тӑршшӗ ҫула тӗпрен юсама укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫулла хулари Николаев тата Чапаевпа Ҫӗрпӳ урамӗсенче те юсав пынӑ. Магистраль сечӗсен пӑрӑхӗсене куҫарса пӗтернӗ ӗнтӗ. Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗнче ҫӗнӗ пуҫлӑх. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама 42 ҫулхи шалти службӑн полковникне Виталий Черничкина шаннӑ. Вӑл ку яхӑнччен Чулхула облаҫӗнче миграци службин ертӳҫин ҫумӗнче ӗҫленӗ. Ӑна Чӑваш Енри управленине куҫарасси пирки сентябрӗн 25-мӗшӗнче хушӑ тухнӑ. Пуҫлӑх пуканӗ ҫине ларсанах Виталий Черничкин республикӑра йӗрке тума пуҫланӑ. Инди, Марокко, Шри-Ланка тата Таджикистан ҫӗршывӗнчен килнӗ хӑнасене, вӗсем Инди таварӗсен куравне хутшӑннӑ, хӑйсен тӑван ҫӗршывне каялла ӑсатнӑ. Аса илтеретпӗр, малтанхи пуҫлӑха Леонид Дружинина кӑҫалхи июлӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫрен хӑтарнӑ. Саккуна хирӗҫле ӗҫсем тунӑшӑн ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗршыв президенчӗн пуҫарӑвӗпе килес ҫул Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ пулмалла тесе йышӑннӑ. Ҫав пуҫарупа пӗр шухӑшлӑ пулса пирӗн республикӑри пултарулӑх ҫурчӗсем ҫӗнӗ программӑсем йӗркелеме пуҫланӑ. Трактор тӑвакансен культура керменӗн ӗҫченӗсем те культура ҫулталӑкӗ ҫывхарнӑ май тата хӑйсен пултарулӑх ҫурчӗ 20 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк концерт ирттерчӗҫ. Ну что, начинаем перезагрузку? Пултарулӑх сезонне уҫакан концерта «Перезагрузка 2.0» ят пачӗҫ. Шӑп ҫав ята ахаль суйласа илмен йӗркелӳҫӗсем. Хальхи вӑхӑтри ҫамрӑксем ҫӗнӗ технологисемпе питӗ туслӑ та-ха. Анчах мероприятин тӗп тӗллевӗ ҫынпа ҫын пӗр-пӗринпе интернет урлӑ туслаштарасси пулмарӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнчи тӗрлӗ кружокӗсенче саманапа тан утса та ҫав вӑхӑтрах тус-юлташсемпе ҫыхӑнӑва татах та ҫирӗплетмешкӗн вӗрентеҫҫӗ. Кунта 26 пӗрлешӳ. Вӗсенче икӗ ҫултан тытӑнса ҫитмӗлти ватӑсем таранах хӑйсен ҫутҫанталӑк панӑ пултарулӑхӗсене аталантараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ташӑҫӑ, юрӑҫӑ, театр асамлӑхӗн тата спорт кружокӗсенче пӗр пине яхӑн ҫын ятарлӑ пӗлӳ илет. 20 ҫул хушшинче трактор тӑвакансен культура кермен ӗҫченӗсем пултарулӑх пусмин чи аслӑ картлашкисем ҫине хӑпарма тивӗҫнӗ. Ултӑ вӗрентекен Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫичӗ коллектив халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ ятсемпе паллӑ пулчӗҫ. Икӗ теҫетке ҫитнӗ ятпа трактор тӑвакансен культура керменӗ декабрь уйӑхӗнче куракансене ҫине-ҫинех чӗнсе ҫитӗнӳсемпе тӗплӗнрех паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алейкимова, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пенсионерсем валли хӑйне евӗрлӗ мастер-класс ирттерчӗ. Банкомат, банк картти пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ специалистсем. Унсӑр пуҫне кӑмӑл тӑвакансене укҫапа тупӑшлӑ усӑ курма вӗрентрӗҫ. Ун пирки эпир ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫӗнӗ технологисемпе аслӑ ӑрури ҫынсене тухӑҫлӑ усӑ курма вӗрентесшӗн. Паян 21-мӗш ӗмӗрте чылай ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур. Ҫакна шута илсе ҫамрӑксемпе танах ватӑсем те компьютер пӗлӗвне илме васкаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра аслӑ ӑрури ҫынсене пенси ҫитерсе парас ӗҫе тӗпрен ҫӗнетрӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансене халӗ укҫана карттӑ ҫине куҫарса параҫҫӗ. Сӑмах май, Перекет банкӗ Пенси фончӗпе 2008-мӗш ҫултанпах ҫыхӑну тытать. Банк уйӑхсерен пенсионерсен списокне йышӑнать. Унччен пенсионерсем куҫарнӑ укҫан пӗтӗмӗшле виҫине ҫеҫ курнӑ пулсан, халӗ унта мӗнле тӳлевсем кӗнине те пӗлӗҫ. Хушма тӳлевсем мӗн чухлине, хӑш тапхӑршӑн куҫарнине вӗсем банкоматра паракан квитанци тӑрӑх пӗлме пултараҫҫӗ. Елена Никитина пилӗк ҫул ӗнтӗ пенсире. Перекет банкӗн яланхи клиенчӗ вӑл. Час-часах ҫӳрет кунта. Банк пулӑшӑвӗпе унччен те усӑ курнӑ. Ҫӗнӗлӗхрен пӗрре те шикленсе тӑман вӑл. Маэстро социаллӑ банк карттипе тӳрех усӑ курма пуҫланӑ. Куншӑн вӑл калама ҫук савӑннӑ. Ман пенси вӑхӑтра куҫса пырать. Эп вӑл пенсине любой кун, любой ҫӗрте, пӗтӗм Раҫҫей территоринче пур ҫӗрте те хама мӗн чухлӗ кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ илме пултарап. Хальхи вӑхӑтра республикӑри чылай ялта банкомат пур. Тӗпрен илсен, вӗсем лавккасенче вырнаҫнӑ. Маэстро социаллӑ банк карттипе пенсионерсем час-часах усӑ кураҫҫӗ. Ун урлӑ вӗсем хушма тупӑш илме, тавар туянма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗн пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ман телефонсем ҫинче укҫа-тенкӗ пӗтме пуҫласассӑнах Сбербанк мана ман карта урлӑ телефонсем ҫине укҫа куҫарса парать. Тата ӗнтӗ хавхалантарас кӑмӑлпа мана Сбербанк ҫавӑн пек специально программа ҫине куҫарса «Спасибо от Сбербанка» эп таварсем илнӗшӗн мана Сбербанк балсем, преми пек балсем хушса парать. Вӑл премисем ман нумайланса кайсассӑн эп хама валли ҫав балсемпеле любой таварсем суйласа илме пултаратӑп. Перекет банкӗнче ӗҫлекенсем пулӑшу илме килекен ҫынсене яланах тарават та ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Кашнин ыйтӑвне туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурне те хапӑл вӗсем.